FM, Falam FM Radio, Falam FM Radio. Falam FM Radio. Falam Community Media a ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam Community Media sungtel pakhat a simi keimah Mai Ni Ni Luing in nan kutnem ka lo kai a si. Atu caan ahcun Lal Lian Zau ih nganmi Hringnun Zirhtu timi cabu sung ihsin Vansia Vanṭha timi thu ngaitlang dingin ka lo sawm duh a si. Vansia Vanṭha. Kum 1900 kiangkap hrawngah England ram khuate pakhat ah nunhal le rethei tak innsang pakhat hi an rak um. An innsang hi minung 11 khuasa an si ruangah an harsa zet ih, nu bik le pa bik cu an fale cawmnak hrangah theitawk suah in hna an ṭuan. Nikhat cu innsang pa bik in hitin thu a ruat, "Kan sungkua le kan hnih thum fawn si ih, kan nupa hlawh lawng hi cun kan fale kan cawmpi tling thei zik lo. Curuangah American ah vai in hoiher awk dan dang va hawl sehla a ṭha ding," tiah an nu cu a ruah. An nu khal cun lungkimpi ve in an fale pawl hnenah, "American ah cun thlahlawh a ṭha ih tlawng ṭhaṭha khalah ca nan zir thei thlang ding," a ti cun a fale pawl cun lungawi takin an khir an zuang ciamco. An sungkua daih lawng ticket lei thei dingin an nupa cun teima sinsin in hna an ṭuan. Teima zet ih thla tawkfang hna an ṭuan hnuah sungkua zate hrang lawng ticket an lei thei ih passport le thil ṭul dang khal an tawlrel cih. American ih vai ding an si ruangah an sungkua in an phur tlang nasa. An sungkua in phur takin an hngah rero lai. An fehnak ding zarhkhat ṭha fang lawng a duh thlang, tiah an fapa nauta bik cu a u le pawl thawi an tual ih an leh rero lai ah vansiatthlak zetin ui aa in a rak keu ngah ngelcel. A nu le pa cun zamrang zetin sizung ah an panpi cih. Doctor cun nat hrik khamnak si rak dawtsak in a si lo bik ah zarh hnih sung tel lengsuak hrih loin inn sungah um hrih ding a rak ti. A hmaizarh mai ih lawngpi thawi American feh ding an si lai ah an fapate ui aa in a rak keu fawn si ih a nu le pa cu an khuaruah a har ngaingai. Zarhkhat hnuah an fapate khal cu veivak thei in a hung cak vivo. Asinain an rak hngakhlap zetmi American fehnak lawngpi cu a pawh suahnak ni hnih lai a rak liam man zo. Innsang pa bik cun, "Kan innsang hi kan van a va si lawmlam ve. American feh thei dingin harsa zetin sumpai kan rak hawl rero nain tuah hi hivek men kan rak cang. Pathian khal hi a um ngaingai lo a si ding. A um ngaingai hmanah thleidang nei Pathian a si ko ding," tiah an innsang nu hnenah a phun rero. An fapate rak keutu ui aa cu, "Nangmai ruangah kan feh tumnak American hman kan feh ngah lo thluh," tiin a camriam ciamco. Cuih an rak to ngah lomi lawngpi cu April ni 10, 1912 ah England ram Southampton lawngcolhnak ihsin New York lam pan in a poksuak. A poksuak ihsin a ni nganak April ni 15, zinglam nazi 2 le minit 20 ah Atlantic saklam ih vurtlang a pah ngah ruangah tifinriat sungah pil lanta kha a si. Cuih lawngpi sungah hnaṭuantu pawl thawn minung 2000 tlun lai an to ih 1500 hrawng cu cuih lawngpi thawn tifinriat sungah pil in an nunnak a liam phah a si. Cuih lawngpi cu leitlun santhuanthu ih mi thinlung neh zettu Titanic lawngpi kha a si. An rak totumi lawngpi cu tifinriat hnuai ah a pil hlo ti an vun theih sal tikah cun, "Bawipa, kan hrangah na khuakhannak hi a ṭha in a va mak lawmlam so," tiah an innsang humhimtu Pathian hnenah pa bik cun lungawi thu a sim rero. Cu lawng si loin a fapate rak keutu ui aa hman cu a thinlung tein lungawi thu a sim lamlam. Atu ih kan ngaimi cu Hringnun Zirhtu timi cabu sung ihsin Vansia Vanṭha timi thulu a si. A ngaitu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.